Mantri Sukla Charan Noatia ni Chaitokmung bai Chasalo Simna Bidhan Industry Bazaro Kaisa Pandani Bisingtwi Bakjakha blanket Manjakha IPFT ni Sunil Debbarma Khobwi IPFT ni Kubun Ojamarok. Final edisi sombarno kitingi salbromno habo ongkhorjak joto thongkrong bodolni haste Ojamarok phiaba Mantri Bisingtwi Debbarmani yakni Simna achuk thaino sheknani bagui Simna Bidhan Sabhano kitingi basalaijak tabuk BJP IPFT CPIM tei Congress bodol phiaba jotoni swikango basajak BJP bai IPFT aboni bagui salni saltam kebeng Simna Bidhan Sabha amsayo bodolni lukuthum panda hati kuthum panda nokhala kuthum panda khlainani bagui busangori teko khawai habao ongkhorjak BJP abo haikeno BJP no batai Tripura mothani yakni Simna achuk thaino BJP bai thanchake sheknani nahar mungo salbrumno Simna Bidhan Sabha amsaini lahar lampra habao ongkhorjak IPFT Mantri Sukla Charan Noatia ni Chaitokmung bai Chasalo Simna Bidhan Sabhani Insdustry Bazaro Kaisa Pandani Bisingtwi Bakjakha blanket Manjakha IPFT ni Sunil Debbarma Khobwi IPFT ni Kubun Ojamarok asalo bebagui 100 family ni lukurokno Bakjakha blanket Next. Chini Sankhala industry wo Chini party IPFT Simna division committee by Jugalijak Sengora Kaisa Komal distribution ni program khaitatna thangtongo bishes kore seng hambai nai Chini borong Minister Sukla Charan Noatia no bini chubang bai no seng tini o jaga 100 jana hai borok no o kesangmani jorao seng jotong saimano kesangmani jora to tongthongni jora no haipano jara kri borok ni hingai to jekono jorao no tongthokri haisi boni bagai kesangmani jorao bongno kicha sapana da seng help klaimana honai wansuk lai Chini Mantri bai salai seng o jaga tini 100 jana hai borok no seng kombol bagni thangi jong bo jaga bo obo hangkai tomakarik Simna abokai Simna industry hinomono sankhala bisi o jaga no seng tini kombol bagmani program nai o Simna ni je o area bade tai alkha jaga bodar na wansu to thangnai to seng tomakari orikha aro prai 100 ni orikha o jaga o kono boma hai party singama hai wan sugya jara sugya boje se party phang khlai tangthun boni bagai sing ama hai borono renan hai wan suglai sing tino prai 100 jana haino tino bo sing selection khlai renan bagai nai tong lai tabo o 100 jana je tomono amsani je kri rong ni bagai te go kabar dang mono 100 jana rong ya bo sing bo tini joto submission joto no rimnan modo sin thanmas khomda rimalia hai bana sing wan sugjak next omas ni bisingono next rogotai last dige rogotaisa je mansak renan bagai chubanan bagai sing chaitogui to abai kesangmani jorawo rikotong manmani bai belekheno kha kesangjakha amsani lukuro anda egoria mungkhai anmungda Chandrapati tor tini orta mang khabat ta tam bagai family ora iko komolong ni bagai phajamata bahai ma tong kha komolong kata ko paisin kesang ma ba pakha kustong ta hamjaga opuna kami kai egoria tini tam bagai family ora komona talang na phaitai ko sem kesang mani na bahai ma tong kha kesang ma jara gori kutu bani kere kai ko talang ma phaitai kesang khata amna pak khatai ko Financial Simna Bidhan Sabhani Kubun amsayo bo abuhai rikotong bakjaknai hinai saka IPFT ni Ojamarok Bureau Report Chini Khorang